Let me go ahead now. Throw your... Oit, sä tead, sä lööd nagu Raja rekord. Oit, vaata, sul tuleb üks väike hüpe. Ole mängus sees, avasta Betsafe. Tere imeilusat esmaspäeva siit Betsafe jalgpallistuudiost. Oleme oma regulaarse saatega kohe alustamas ja saade on igal juhul regulaarne, aga eriline, sest seekord oleme ilma Kalev Kruusita. Minuga on seekord siin Gert Kams. Tere! Nagu ikka Tarmo Kink. Tervist. Ja Kalevit asendab siis Saarema hetke kõige kuulsam jalgpallur Märten Pajunur. Tervist! Ja? Ei, ma võtakski kohe sõna. Ei ole nüüd nii, et sa oled nagu Kalevi kohal peale, sa hakkad nagu kohe nagu saadet. Tahtsingi küsida, et kuidas ta üldse istuma peab. Et ma päris täpselt ei tea veel. No, Kalev on piisavalt kuulus ja tal ei ole see nagu primaarne. Me kõik teame, et vaata ükski poliitikil lase ennast telestuudios panna niimoodi profiili, eks ju. Vaid nad vaatavad kaamerasse, kui räägivad. Ise kui ma räägin sinu, ma tegelikult vaatan kaamerasse, sest ma räägin inimestele, et teate, ma tean, kuidas see asi käib. Kalev ei ole laskunud ennast sellest eksitada. Kalevi kuulsus on ju ületanud juba ikkagi ka meie saate piirid, eks ju. Et ma ei tea, kas siin on näha, et Kalevit asendab meil täna siis jalgpalliliidu ajakirjast kaanepoisina vastuvaatav Kalev. Ehk et ma teilt pakungi välja, et kas te olete kõik seda ikkagi lugenud ka kõik seda? Ma kiire sirvisin läbi, jah. Siin on, noh. Jättes kõrvale selle teema, et noh, kui edev saab ikkagi üks inimene, eks olla, et mitu korda sa oled jalka esikaanel olnud? Ma ei tea, kas mul ongi esikaanel peal. Ei, null, see number null. Ei, arv päris ei, ma arvan, et olen küll. Äkki ikka on. Ma usun küll, et... Ühe korra kindlasti, võibolla isegi kaks. Jalka ajalugu läheb ikka paarikümne aasta taha, et ma usun, et küll King sinna vähemalt ühe korra mahtunud on. Aga ma võin öelda, et Kalev on olnud kaks korda. Märten, kas sa oled olnud või? Kui ma õigesti mäletan, siis ühe korra kunagi olin koos isaga. Üks. Sa oled üldse kams olnud või? Mis küsimus see on? Muidugi, aga ühe korra. Muidugi mitte. Nii, ja meil see, kui on siin mees. Flora meeskond sinna kaanele, see tähendab, sa eraldanud on. Meil on siin mees, kes on olnud kaks korda, nii et see näitab omal veidral moel ikkagi mehe, mitte ainult populaarsust, vaid ka siis seda, et nagu inimesed armastavad teda. Aga põhjus, miks inimesed teda armastavad, on ka muidugi see, et ta on siin imetoredaid vastuseid siin annud. Ma ei leia neid kohe üles. Mul on lihtsalt sellepärast meelde jäänud, et vastused olid head, aga seal paljukski abiks oli see, et vastused olid ka ette, või tähendab, küsimused olid väga head tal ees. Kes teda intervjueeris? See on üks endine jalgpalliliidu ametnik. See oli ta viimane siis. Ma kahtlustan, et see jäi ta viimane. Teha just? Aga, et see võis jääda ta viimaseks tööks küll. Aga ei, enne kui lähme ikkagi tõsisemate jalgpalli juttud juurde ka, siis et ma ei unustaks ära, igaks juks teen kohe ära paar kommertsteadan, et Betsafe ennustusmäng, mis meil eelmisel nädalal välja hüüti, oli et küsimus, mis kooriga lõpeb Paide Leegioni mäng. Sellest mängust me räägime pikemalt eraldi. Üks inimene, ma saan aru, et siis neid oligi üks ainukene, igatahes võitjaks on Joonas Saska, kes saab siis Betsafilt auhinna. Ehk et võtke ise siin Betsafe ja Joonas oma vahel ühendust. Loomulikult me teame ja aga igaks juks ütleme üle, et Betsafe liigas endiselt siis Toomas juhib Kalevees. Punktiskoorid on muljetavaldavad, aga mitte lootusetud, kui keegi tahab veel ühineda. Kas sina, Märten, Betsafe liigaga oled tuttav? Ei ole üldse põhimõtteliselt sellega ma tuttav. Ei ole raha peale pettimine, mis ilmselt ka tegevjalgpallurile sobib ja ei ole ühegi reegliga keelatud. Ehk et sa lihtsalt lähed, sa saad ühineda selle liigaga, kus seal on täna umbes 400 inimest ja pakkuda lihtsalt, kes võidavad selle teisipäeva, kolmapäeva meistrite liiga mängud. Nagu ikka, võitja või viik. Ja väga palju pingutama ei pea, et Kalevist ja Toomast mööda. No ütleme nii, mööda pääsed, et sellest... Kalev on siin jah selges vastu tulnud juba enamusele, aga mul on plaanis nüüd seda edumaad ikkagi suurendada. Nii et tšekkiga see üle, betsafeliiga.ee on siis see.
aga lähme siis vaikselt muude jutud juurde. Ma pärast räägin mõned Betsafe uudised siia vahele veel, nii et tuletage mulle meelde, kui ma ei ole neid ette kannud. Segan kohe vahele muidugi. Ma vaatasin tänase peatoimetaja neid siis punkte, mis on pandud ja uskumatu, millest me lähme mööda suure ringiga. Eesti U17 võidab oma alagrupi ja ühtegi sõna ei ole saate lehel. Ja see on küll, seda peab toimetajale mainima, et tegelikult ka noorte ja miks mitte ka naiste jalgpall. Isenest me võiks ju rääkida ka meie naiste jalgpallist, sest mind huvitas ka, miks toimetaja ei ole pannud ühtegi naiste jalgpalli koondise punkti sisse olukorras, kus meil on traagiline olukord, kus naised ei ole nõus koondisesse minema. Mis asi see on? Ei tea. Ma ei ole kursistelega täpselt. Ja, aga meil on seal jalgpalliliidu nagu serval on klubi nimega FC Flora. Ja noh, nagu teoreetiliselt suurem osa naiskoondisest tuleb sealt Florast tänases seisus, on ju nii. No. Aga mingil põhjusel on jõutud sinna, nii et tüdrukud ei ole valmis sinna koondisesse minema. Ja noh, ma ootaks nüüd küll, me ei ole siin nüüd maailma kõige uurivamad jalgpalliajakirjanikud, aga ma ootaks nüüd mõne uuriva jalgpalliajakirjaniku nagu inputi sellel teemal. Aga tegelikult ma kuulaks hea meelega, kui keegi mulle räägiks sellest U17. Ei, mis ei rääkida sellest, et noh. Üli kõva ju. Ma arvan, et üks kõik eestlased, me omal ajal, noh, me saime pakke sellises vanuses, ütleme. Mitte, et ma oleks väga palju seal mänginud, aga nii kui meil oli ühe valiksükli, ma olen mänginud kaasa, ütleme siis need alagrupi turniiri. Samamoodi oli Gruusia meil alagrupis, Itaalia, Belgia. Okei, Itaalia, Belgiaga jäid okeid seisud, aga Gruusia, kes saime siis 8 tükki. Et, aga Eesti oli ju tegelikult okei alagrupp. Gruusia, Ungari ja Island. Et selles mõttes, et noh, mitte mingi väga kõva nüüd, aga... No Island, kellest meil räägiti siin selliseid lugusi nüüd, et me peaks kõik nagu Islandit kopeerima. Jaa, aga seda enam veel Eesti võitis selle alagruppi, mitte lihtsalt ei jäänud seal teiseks või parim kolmas, või nagu võitsid ikkagi alagruppi, et selles mõttes tublid noored, et kui me võibolla siis oleme siin saates natuke liiga teinud, et ei ole kedagi, kes jalaga ukse lahti lööb, et kes peatreener tuleb. Marko Pärmu on peatreener. Lisaks see turniir oli veel ka võõrsil Ungaris, nii et tavaliselt kui on edasi saadud, on tihti olnud ka kodune turniir, et see on tõesti uskumatu, et eriti Gruusia ja siuksed pundid, mis on noorte jalgas, nagu tõesti on tugevad satsid, kuigi meeste jalgas on meie Küpris võrdsed, siis see oli tõesti, ma arvan, kõigile korralik pauk. Kas see, kui King käis noorena Gruusiaga mängimas, oli too sama olukord, kui ta näitas noortel ette, et kuidas punas kaarti võtta? Kuidas tegelikult asjad käima peavad? Kuidas paaget tuleb panema? Mis pole ime, et me edasi saa, kui me peame veel 10 ka mängima, sende habemega 17 aastat grusiinide vastu. See mängi on täna vahet, mida kesi ma oleks mänginud. Et kahjuks meie ajal natuke oli teistmoodi, et hetkel ikkagi see koo, ütleme, töö, mis tehakse noorte kondistega, noh, ei saa võrrelda, mis meil oli, ütleme, omal ajal. Aga 17 kõlab juba vanusena, kus me äkki peaks mõnda meest ka juba... 16 siis, under 17, 16, 16 aastased. Aga nimetage nüüd noh, mulle ja mõnele vaatele, kes samamoodi ei tea, et mõned nimed ka, kes sealt nüüd meil tulemas on. Karel Mustmaa, ma arvan, on selline... Huvitab rohkil Benficasse läks juba. Sa ei tahaks välja öelda, sa karrad, et Kams paneb spordirektor, paneb kirja ja pärast olete seal mõlemad sama ukse taga või? Kuule, vaata mind, tundub, et ma kordan midagi. No, lisaks tooks välja veel seal esiliiga B-st on üks peaaegu, et minu nimekaim, et Tristan Pajo, et väga terav vend Tabasalust. Levadia kasvandik. Levadia mehi oli seal. Mis ütlesid? Levadia kasvandik on Tabasalus. Ja nüüd läks Tabasalu. Selline asi on üldse nagu tavaliselt kõik vastupidi. Paluks Tarapikult vastupidi. Aga ta tahab tagasi tulla nüüd meile, nii et kõik on hästi. No. Ta ise veel ei tea seda, aga... Kas Levadiast oli mõni mees või? Ei, ma ei usu, et Levadiast oli. Ma ei ole täpselt kursis koosseis, aga ei olnud pigem. Enamus on ikkagi Nõmme United vist on ju. Tammekast oli, ma tean, palju pois Kalevis. Ei olnud ka mitte midagi selle koonduse puhul, et see oli huvitav. Jah, et see on nagu ikkagi tooni annavad. Paidest. Kes meil on noortest? Paidest oli või? Paidest oli üks. Sander Soo. Okei, mis kohta mängis? Keskpoolikus. Põis, jah. Okei, no näed. Isenesest see mudel, et keegi on läinud Levadia noorte süsteemist Tabasallu, kõlab ka minu jaoks natuke ootamatult. Ehk et selle kohta ootame küll nüüd, et Sarapik mingi kommentaari meile. Võiks, jah, Risto, kui sa meid vaatad, siis paluks kommentaari. Aga seletage ära, mis seal nüüd edasi juhtuma hakkab? Ta isa oli ju treener ka Levadias, nii et... Ei, aga mis selle U17 nüüd edasi juhtub, et kuhu nad nüüd jõudsid? Nüüd tuleb eliitring.
ma ei ole täpselt ei saanud aru, kuidas see liitring siis välja näeb, kas seal tehakse mingi alagrupp ja selle alagruppi ainult esikoht saab edasi või siis on ainult kaks meeskonda mängivad oma vahel, kes võidab siis edasi. Ma ei tea täpselt äkki. Kui nad süsteemi ja muutnud pole, siis peaks see kevadel tulema liitring, kus ongi mingi 7-4 gruppi, kus ainult võitjad saavad edasi ja plus korraldaja maa riik, okay. Et EM-ile lõpuks pääseb ainult 8 riiki, et suht tihti suur riigid jõuvad ise ka välja, kuna no, Hispaania, Saksamaa on ühes grupis ja sellised teemad, et kui seal just nüüd iljuti muutunud üle, siis peaks olema niimoodi. Mis on väga keeruline, aga see selleks, see on juba kõva sõna, jõudsime, on ikkagi kõva tulemus. Ja ei, absoluutselt nõus. Ma neid uudiseid nii palju lugesin, aga tõepoolest siis võibolla tõesti. Nii palju lugesid, aga saates kirja panna nagu toimetusse. No kuulge, kas ma pean, te võite ise ka toimetajaga suhelda? Ma meelega tassin siit nagu auku lükata natuke. Mm-hmm. Toimetaja räägib endast kolmandas isikust, see mulle meeldib kõige rohkem. Aga ma selle asja nüüd tahaks ära klaarida kõikide vaatajate ees ja Märten, ma loodan, et sa nagu oled aus, et kui siiani on Toomas Vara tituleerinud ennast, kui läbi aega te FC Kuressaare kõige paremat mängijat, kas see tegelikult ka on nii või on äkki mõni parem mees? Või... Kui päris aus oli see video, mis ta pani, siis, siis ma... Aga tõusin püsti. Ei, tõus. See oli positiivne nagu. Aga lasem Märtenil vastata, et kas ta on nõus nagu sellega, et Toomas Vara ikkagi läbi aegade... Märten, ole nüüd Märten ettevaatakse. Märten, kui sa lähed klubi... Sa tahad ju teine kord ka siia saata. Sa lähed klubi hoonesse ja vaatad nagu legendide sein on ja siis Toomas pilt on seal kõige kõrgemal nagu. Kaks mängu, null väravat. No ma arvan, et Toomas jääb ikkagi Märt Kluge selja taha seal ja see vend on nii lai ka, et Toomas ei paista sealt väga välja ka. Robot. Nüüd on juba seal uued standardid on ka kindlasti ettepoole Toomasist jõudnud. Ei, muidugi, et inimesed valesti aru ei saaks ikkagi. Minu karjäär jäi ju mingi kolmandada liiga Kuressaare aega, eks ju? Mulle rääks mingit muud juttu. Ei, ma tean ka seda. Kuule, rahu! Aga seest mul on ikkagi nagu, mõtlen, kas oli nii? Oota, ma panen peast, aga ma arvan, et ma ei eksi palju. Mul on 6 mängu ja 1 värav. Ja näiteks Joel Lindperel on 6 mängu ja 0 väravat. No võtta Eesti Kuressaare punkt.ee läbi aegade lähti ja sealt tabelis just inimesed, kätte, aga... minge vaadake, et saate kõik vastused sealt kätte. Aga jah, Toomas, tahaks täna, et sina pidad omal ajal roomama, et nüüd kure vennad saaksid meistriliigas joosta, et just. Sa aitasid aluse luua sellel. Ei, aga, need olid raske rääd, tassisime. Tassis. Ei, noh, me läksime esimest korda väikesaarte mängulle. Sa oled käinud või? Ei ole. Kuna ma ei ole Saaremal sündinud. Siis sul ei ole seda sidet ei ole suudetud ehitada, sest seal on ju on mehi küll, kes on nagu nii-öelda elanud siis ühel hetkel. Aga seal oli nii, et me käisime esimest korda 99. aastal väikesaarte mängudel. Noh, oli hea lähedale minna sinna Gotlandi saarele ja saime kõik mängud tappa. Aga ikkagi oli nagu lahe, et noh, lihtsalt nagu saime nagu umbes sellise nagu kultuurishoki ka, et noh, eks me nagu mõni oli ikkagi välismaal juba käinud, et selles mõttes võibolla ei olnud nagu see nagu kõige šokeerum, aga me läksime sinna enne mängu, viskasime ennast nagu külili maha sinna, nagu ilusad siledad, murud, platsid, keset metsa, on näinudki sellist. Vastased tegid sooja, mõtlesime, kaua nad teevad sooja, et tavai, et hakkame peale, et noh, seal mehed olid nagu lüütud ja siis, kui olid õhtud, olid need delegatsiooni koosolekud, kus seal tollaaegne mingisugune maavanem või keegi oli raudselt delegatsiooni juht, siis võeti kõik kokku ja arutati, kuidas kellegi läks, siis me olime kogu trennis. Siis olid õhtul mingi 7-8. No ja see on, me olime trennis. Okei, ma sain aru. aga olid sellised, et nüüd õnneks on, me Kuressaare juurde tuleme, et me vaatame eelmist nädalat tegelikult nagu ajalises järjekorras. Ma tahaks ja ma olen absoluutselt nõus toimetajaga, kes kirjutas siia suurelt ja rasvaselt. Ah, muide, kas te vastate mulle ära, et me teelt olen puutunud seda teemat. Kuno Tehva sotsiaalmeedias eelmisel nädalal oli üllatunud, et liiga pooleks lüüakse. Kas teie jaoks oli ka üllatus? Ei, see minu jaoks üllatus ei olnud, et see info oli olemas ja tüüp kalendrisse oli ka juba kõik see info sisse kantud. Et seal oli igasugused erinevad stsenaariumid võimalikud ja see oli liidu poolt ikkagi väga, väga selgelt ära kirjeldatud. No isegi mina mäletan umbes selliseid vastuseid, kui see tuli ju siin jutuks ammukesed suve juba. Aga nii, et võibolla Kuno teeb ise endale karu teene, kui ta seal nagu ülearu palju nagu paugutab alaliidu suunas, sest tal oli seal paar vähe asjalikumat punkti ka tolles samas postituses. Üks oli see, kuidas siis ikkagi esiliiga üks päev otsustati, et rohkem ei mängi ja 48 hiljem otsustati, et ikkagi mängib. Ja ma ei tea, kuidas see info liikus. Räägi, kas eelmisel nädalal, Gert Kamm, spordidirektor, kas Eesti sport sai eelmisel nädalal kõige rohkem profisportlaseid nagu mõne päeva jooksul nagu juurde.
oma nagu sellisesse ökosüsteemi või ? Noh, väga keeruline öelda. Ma ei oska sulle rääkida ajaloost, et ma ei tea. Kas sa tead, et kunagi oleks nagu profisportlasi tekkinud? No nagu praegust reegite järgi ma saan aru, et esiliiga B-s peaks hakkama vendasi ostma, nagu ma arvan, et see on. No ma ei tea. Räägi kui profisportlane, sa pead ostma siis ju. Ei no jah, aga peale liigahooga siis ju enam ei saa. No, siis ta on jälle nagu on, no, leping. Ei, no, kas ma saan õieti aru, tegelikult tehtigi nüüd mingi mõnenädalane leping. Jalkaliit aitab palka maksta, saab vormistada profisportlaseks ja nii on nende täiskasvanutega, kes ei ole ennast raatsinud vaktsineerida, on nagu kõik jokka. No tundub nii siis hetkel, jah. No, eks ta üks segadus on paras, kui päris aus olla, et kuidas need otsused ka tehakse, et sa üks päev ütled, et me paneme kõik lukku ja siis nagu ütlesin 48 tundi hiljem on, et ei, me siiski nagu mängime nagu. Okay, midagi hullu, sellemast ei juhtunud, kõik ju teevad trenni edasi. Meeskonnad aga tegelikult enam jaalt ikkagi tahtsid mängida. Ei, ma olen täiesti kindel, et meeskonnad olid sellega lõpuks nõus. Meeskonnad olid pigem nagu närvis ja šokeeritud sellel, kui öeldi, et kõik on nagu finito, eks ju. No eks me peame aru saama, ega see jalkaliidul sellemast võib ka nende kaitseks natuke välja. See ei ole lihtne olukord, ma arvan, ka nende jaoks, sest seal on, nagu, ma arvan, tuhat erinevat aspekti, mis seal tuleb mängu ja ma arvan, need on siiski on üritanud. Selles mõttes peab jalkaliitu kiitma, et üks kõik, mis piirangud on, siis jalgpall on üks on esimese alase, mis on ikkagi naasnud kohe tagasi kiiresti ja kõik on nagu kontrolli all ja kõik on nagu väga nagu sujuvad ja hästi tehtud. Et selles mõttes selle koha pealt tuleb nagu jalgpall. Ei, läbi, asjad on läbi mõeldud ja asjad nagu toimivad. Okei, aga siis saimegi nagu vastuse, et võib-olla tundus natuke jokitamisena, aga lõppkokkuvõttes saime nagu vähemalt õige tulemuse. Miks sa seda särki katsud? Ma tegelikult tuletsin ise endale meelde, et see särk leiab omaniku siis sel nädalal, ehk et juba nädalaga tagasi välja kuulutatud projekt, mis on siis Betsafe Eesti Instagrami jälgimine öösõnaga. Pikjut lühidelt. Selleks, et võita Ragnar Klavani Paide mängusärki, siis nagu match worn, eks ju. Ehk et mängus seljas käinud. Kinnitad või? Või lükkad ümber. Ja. Selleks on vaja hakata Betsafe Eesti Instagrami jälgijaks ja hiljemalt nädala jooksul selgub, kes selle suurepärase särgi enda Eesti saab. Eesti pronksi meeskonna särgi. Noh, kas pronks on nüüd juba enam-vähem kindel, jah? Õige, jah, Kalju, jah, andi selle punkt ära. Ma tegelikult ma praegu alles sain aru, meil on saade peaaegu 20 minutit käinud ja ma algus lihtsalt arvasin, et ta on sellise rahuloleva näoga sellepärast, et ta sai sinna kruusi koha. Ei, ma olengi sellepärast. Ei, ma sellepärast olengi, et ma Kalevi kohale. Vaata, ma läks Kalevi koha peal, ta panin kaks seda patja ka endale alle, nagu kõrgemalt meid vaadata. Ma saan siit tõsta ka neid auindusid alt lauale, vaata kui. See pane ära, see on palume, et sa see. Aa, vabandust. Transfer fee. Saab isenesest, keegi saab selle auhinna kindlasti. Selleks on vaja ennustada, kuidas lõpeb laupäeval, kes võidab Manu City Manchesteri derbi järgmisel laupäeval, siis see auhinna kott, mis on väga väärikat staffi, merchi, täis. Ära need ingliskeelseid välja nüüd kasuta, see ei ole sinulik. Nii, peasid ma ei unusta ära kõiki, mul on veel paar uudis Betsafe poole pealt öelda, aga lähme siis tööpoolest. Lähme jalka juurde. Proovime saatega, alustaks saatega. Asja nagu. Flora Tammeka eelmise nädala keskel. Säsi see oli? Ma ei... Te teate, et Inglismaal veel 10 aastat tagasi oli liiga reeglites see reegel, mis ütles, et põhimõtteliselt... Ja parimat pead välja panema, ja. Et muidu tehakse klubile, võib FA võib trafi teha. Tehtigi. See oli 10 okay. Ja minu vast oli alles illuti, näiteks NBA, see oli Greg Popovich, selline treener, San Antonio Spursi peatreener, kes on täielik legend. Võeti samamoodi, tõmmati liistule ja öeldi, et mis sa teed nalja. Et lubas ka see kuskil minna varu koosseisuga välja, et siukest asja nagu päris nagu nii palju te inimestega roteerida ei ole, mängijatega roteerida, see nagu nali natukene. See ei ole okei. Okay, no. Ja ma olen nõus, aga Manu ei saa trahvi selle Liverpooli mängu eest või? Et nad ei panid parimaid välja. See, et nad panid, aga see välja ei tule. Et umbes 10 aastat tagasi ka seda reeglit muudeti. See reegel täna inglastel kõlab umbes nii, et need 25, kes sa oled hooaja algus üles annud, sul peab olema valik tehtud nende hulgast ja sa võid alati juurde võtta sealt oma sellest U21, eks ju.
ehk et see, et kas on parasti parim või mitte, noh, ilmselt see oligi põhjus tookord, et noh, kuidas defineerida parimat, eks ju, nii ja naa. Aga tegelikult ma imestan, et see Tartu case nii vähe nagu tähelepanu. Ja ta sai selle pärast, ma arvan, vähe tähelepanu, et päeva lõpuks ju Tartu võitis nüüd ju. Ja sellest nii palju ei räägita. Mingis mõttes treener tegi selle otsuse, et ta läheb järgmisele mängule vastu, tal on venad. Ja nüüd tuligi välja, et tegi õige otsus. Selles on ta siis, Eesti Ekspress tuli välja kolmapäevalt, sellepärast ta sai nii vähe tähelepanu. Okei. Aga ma arvan muud asjad. Aga ma selles suhtes, mina arvan ka, et okei, roteeri siis 3-4 mängijat. Et noh, see 9, see ei ole ju ilus asja. No kõige hullem 9, seal ju nagu Aaloevist sise, et noh. Mängijad ka nagu. See ju põhimõtteliselt, ma arvan, see pole tennap on omavahel koos trenni keinud. Kevin Aaloe, noh, noor poiss ja ei ole harjunud mikrofonide ees, eks ju võibolla igapäev rääkima. Aga mulle see oli väga ilmekas, kuidas ta kohe esimeses lauses ütles enam vähem täpselt nii. Et kui me eile nägime nimekirja, siis me ei saanud aru, mida me siia tegema tuleme. Noh, siis pärast ta pehmendas seda. Üldse, noh, poisid said siin kogemust ja nii ja naa, noh, kasutas seal väljendit jõulukink ja kõik muud jutud. Aga noh, fundamentali, kui nüüd keegi aru ei saab, noh, miks see tundub nagu nii vale on see, et noh, et kui mõnel järgmisel korral see otsustab midagi, kas üleval otsas või all otsas, siis noh, meil seekord siis nagu ei otsustanud, eks ju. Et noh, ma arvan, et see kuidagi tuleks seda reguleerida. Aga väga raske, ma ei kujuta ette, kuidas sa kirjutad reeglitesse sellised asju, et sa ei tohi panna kõiki vahetusmehi sisse, eks? Ei, see ongi keeruline, aga noh, ma ütlen veel kord, et mina selles olukorras oleks teistmoodi käitud. Uus meest esimest korda alkoosuses. Annad puhkust, noh. Ja sa saad ju selle võistkonna välja panna ja sa saad ka maksimaalselt järgmiseks mänguks valmistuda. Noh, et... aga eks tema ütleb jällegi, et näed, ma võtsin pärast seda laupäeval 3 punkti, mis olid tema oks kõige tähtsam. Ja ongi jälle, noh, kus sa siis võtta kinni nagu. Aga ütleme, tavaline fair play mõttes see ei ole okei. Noh, kõik asju saagi kirja panna, kuskil on mingi kokkuleppid, mis kehtivad, noh, mida ei panda kirja, aga need kehtivad lihtsalt. Ja see võiks olla nagu üks nendest, et päris nagu nii hullult roteerida. Mäletate Kalev. Keda see Tartu võitis nädalavahetusel? Oota, sinna me jõuame. Sinna me jõuame. See, et Kure on nüüd libisend allakäigu teele, selle juurde me tuleme. Üks mäng poisid, üks mäng alles, aga see mäng, jah, Tammek endal oli ka natuke imelik see Flora, see, et sportliku printsiibi järgi esiteks ja teiseks ikkagi, kui need noored nii kui igapäev mängivad koos ja siis lähevad koos Flora vastu mängima, et see pole see, et annagi paarile vennale võimalus esindusega mängida. Vaata, kuidas vennad nagu nii-öelda paremate mängumeestega hakkama saavad, oskavad kokku mängida, äkki keegi särab, saad kärgul kellegi pingilt peale tuua, kui võinad kõik vennad korraga peale, et see nagu liiga mõistes ja see ei jätnud üks head valgust ja nagu sportliku koha pealt oli tõesti natuke imelik kõrvalt jälgida, aga laupäevast tulemust vaadates siis ja nemad on võibolla rahul. Jah, ja ma ei kujuta ette, mis see mängijaga teeb. Noh, näiteks, et siis need paar venda, kes siis olid jäetud sisse väravvaht, eks ju, see sama Kevin Aaloe, kellest rääksime. Noh, sa oled nüüd olnud selles satsis, pärast küll treener ütleb, ei, noh, nagu Aaloe tegi isene, sest hea mängu, et tema pealt ei löödud ühtegi. Sa olid platsil, kui 0-9 mängiti ja see jääb suga elu lõpuni nagu kaasa käima. Iga viimane kord, kui sa seal Tartus kuugi buffetisse lähed, siis seal tulevad mingid mehed ütlevad, kuule, te saite 0-9, mäletad, sa olid ju ka seal ju. Ei ole laha ju. Ei ole. Mängijad ei käi buffetis. No, mingil hetkel ikka ju käivad, eks ju. Aga minu jaoks tõstatas see teema, või mitte ei tõstatanud, vaid tuletas meelde teema. Mäletate, kui Kalev läks siin nagu hullult leili ja tahtis pikalt ja laialt rääkida sellest, kuidas Paide loputas karikamängus Flora U21 14-0. Ja me jõudsime jutuga sinna, et kas või kui palju see näitab nagu sellist Eesti jalgpalliliiga sellist nagu noh, pingi pikkust, ütleme nii. Ehk et kui isegi Floorasuguse klubi, eks U21, jäi nüüd Paide esindusmeeskonnal nagu räigelt alla, siis tundub, et oh, siin on nagu midagi täitsa vale. Ja nüüd nägime enam-vähem samasugust asja, nägime, tulid Tammeka, nagu põhimõtteliselt, noh, nagu teine sats tuli peale ja sai ka räige laksu. Ehk et mida ma üritan nüüd öelda, vaielge vastu, kui oskate, on see, et meil ei olegi 10 satsi piisavalt pikka pink, et meil oleks liigas vaja 10 satsi. Ei, see pingi pikkus, ütleks, et lihtsalt esiliiga on läinud aastatega nooremaks, et 10 aastat tagasi, kui ma ise esiliigas alustasin, läksingi Kuressaarde laenule, aga sõbrad jäid Flora Tuublisse, Paidega oli karika mäng, noh, Paide oli siis meistriliiga keskmik, aga Flora Tuubel läks mäng penaltite peale ja võitiski Paidet, et siis oli esiliiga keskmine anus, oli reaalselt paar aastat vanem, et praegu 16 poisid tulevad ja kohe mängivad esiliigas.
et 10 aastat tagasi meil oli, noored ei mänginud veel. Meil oli endal ka just diskussioon treeneritega seal, et noh, Marko Savitsiga, kuna ta ei ole nii kursis, et ma ütlesin ka, et kunagi esiliiga, ma ei saa kunagi seda võrrelda, ma ei saa öelda, et ta oli tugevam, aga ütleme, et oli nagu mehisem. Seal mängisid nagu mehed ikka, see oli see Maardus ja sama, siis see oli seal sama Kurestare tegelikult oli ka seal, aga kõik olid nagu täiskasvanud mehed, seal on see U20 ühte või midagi sellist, et seal, nagu, seal oli andmine, et selles mõttes seal nagu, ei olnud üldse kerge tõusta tegelikult liigast nagu kõrliigasse. Ja aru saadab, aga tänane seis on siis selline, et meil on 10 korda, ütleme jämedalt 15 meest, noh tegelikult 20, 10 korda 20 nagu siis premium liiga mängumeest ja siis tulevad nagu täitsa noored poisid peale või? No, ehk et meil on ikka no, kuskilt on ju mehi vähemaks jääb. No jaa, aga kui sa ei saa ju öelda, et ainult noored poisid tulevad, sest et seal on ju ikkagi iseseisvaid meeskondi ka ju esiliigas. Seal on Maardu, seal on Kalev, seal on Velko, seal on No on Vändrad ja Elvad, no, ja. Aga no ega neid, aga oleme ausalt, et selles mõttes on ka point, me ei saa päris nüüd Elvaid ja neid nagu, noh, igasugu lugupidamine suhtes, aga me ei saa nüüd ikkagi, noh, kuu Elvad sai tõsta kõrliigasse, oleme ausalt. No see saad aru, mis ma tahan öelda, ma ei taha kedagi maha teha, aga noh, jääme realistiks selles mõttes, et kui me tõstame praegu hetkel Elva ilmselt nagu kõrliigasse, siis noh, antke andeks, aga ega seal midagi väga, ega seal siis 0-9, noh, oleks suht. Ja, aga ma alustasin hoopis vastupidisest teesist. Äkki ikkagi 10 on liiga palju. Ja, aga võt, siin on teised väiksed nüansid, miks meil on 10 selles mõttes. Ma arvan ka, et 10 on praegu täitsa optimaalne, et võibolla isegi paari aasta pärast, kui läheb see veel tihedamaks, et äkki saab 12 peale tõsta, mis oleks nagu veel ägedam ja saaks nagu rohkem kohti kui graafiliselt liigasse, aga praegu 10 tegelikult täitsa optimaalne, et isegi Pärnul nüüd lõpp on läinud raskeks, aga tegelikult isegi nemad võtsid Kaljut, võtsid Paidlet, võtsid punkte, et alumine otsi iga aastaga võtab aina rohkem ülemiselt otsas punkte, et praeguseks juba 10 juba hakkab looma, ütleks, et täitsa okei, et selle, et mingid vennad varukoosisuga välja meistriliigat ei vea, et seda, see on juba selline kaugem probleem, et põhikoosisud on ikkagi täitsa okeid. See on vaieldav, mis Märten praegu rääkima hakkas, sest kui me võtame kas või seda, et mäletad, me mõned nädalt tagasi... See oli toimetaja statistika. Oli toimetaja oli statistika, teinud ja vaadan nagu kas või seda, et kui palju eks Pärnu endale sisse laseb lüüa. Noh, ja milliste skooridega ja mis on ta väravate vahed, no me võime praegu... No, aga sa ei saa vastu, praegu Märten ütleski, et nagu Pärnu võibolla jätta välja, et siis ütleme elames, kui ja Tammeka on tegelikult, ütleme, see üks esimene aasta, kus Tammeka nagu nii kahvatult esineb, tavast on ikkagi pigem seal... Ja, aga see ainult kinnitab seda, et ma ütlen, et kui täna oleks liigas 10-8 ja need samad mängijad, kes meil täna siin turul on, Eesti poisid pluss need välkarid, kes on juba kohale jõudnud. Ja ma olen nõus, ma arvan, et oleks veel tasavägisem. Aga ma ei tea nüüd seda taust, aga minu arust oli ka laual, kui esiliiga kinni pandi, et järgmine aasta mängige Premium liiga 12 võistkonnaga. No, kas see oleks hea? Aga ma kardan, et siis ikkagi oleks meil on 3 tänase päeva Pärnut. Ma kardan millegi pärast. Et see on minu arvamus. Ma ei kujuta ette. Sa pead ikkagi olema, siis sul peab olema ikkagi raha. Pärnu oleks alles ja Maardu ja Kalev. Kalev oleks tõstnud, jah. Aga sa pead ju, ütleme, need meeskonnad, kes praegu mängid seda esiliiga, et Kalevi ja Maardu näol, no sa pead sinna ikkagi investeerima, kui seda kõrliigas nagu punkt teenida. Ei, no selge see. Selge see. Ma räägin, et kas nad olen selleks valmis. Kui nad on selleks valmis, siis... Ei, noh, küsimus on ka, et mis on nagu ambitsioon nendel klubidel on. Noh, Kalev pigem ju toetub enda noortele. Need, kes alt üles tulevad, et nemad saaksid nagu premium liigas mänguaega on. Ja... Et noh, ilmselgelt, kui nad peaksid tõusma, nad peavad ju mingit täiendusi sinna võtma. Noh. Muidu ja, läheb see, väga keeruliseks. Et kas... Maardu, aga selle jaoks, et täiendusi võtta, siis me saame aru, et sul on vaja selle jaoks ju nutsu. Ja no 8-7-ga 5 korda mängid üksteisega läbi või kes, no see ei ole päris see ikkagi. Ma saan nendest argumentist ka aru, ma olen ise ka selles võttes vastu. Isegi 4 juba minu jaoks on nagu liig, mis liig. Et, nagu... et mulle ka ei meeliks, mulle ei meeliks, hoopis ühel teisel põhjusel. Et... 3,5. Ja. Mina olen praegune süsteem on reaalselt, nad peaks isegi ilma eri olukorrata võiks olla see, et viimane ring poolitatakse. See on Eesti mõistes 32 mängu, 30 mängu, see on väga optimaalne. 36 mängu kõigis kolmes liigas. See on... ja lõpetada 15 detsember nagu, et... Üks lihtne põhjus, miks 10 on parem kui 8, on puhtalt geograafiline katvus. Ehk et kui sul 8 on, lõpuks on 5 satsi on Tallinnast, eks ju pidlikult öeldes. No siis on nagu kamage, ehk et seda ära kaoksid täna, noh me kõik enam vähem näeme, kust otsast nad kaovad. Võibolla Leegion kaob ära varsti. Ma ei oska öelda. Ei, no loodame, et ei kao, loodame, et no, nad on suure hurraaga üles tulnud ja esimene aasta maksad ikka kooliraha, see aasta nad on stabiilsemalt mänginud, aga
aga suuresti ütleme sellele ülemisele nelikule. Aga see on sellises kasvuspiraalis praegu väga raske koht, et sa oled nüüd 2 aastat nagu arvanud, et sa lähed ikkagi ka nagu tegema. Ja nüüd sa oled aru saanud, et see on oluliselt raskem, kui sa seda ette kujutsid. Jah, ma ikkagi jään selle enda arvamuse juurde, et minu jaoks ei saa olla klubi president, peatreener ühes ja samas isikus. Et ma arvan, et see on võib-olla see kõige suurem küsimus. Okei, no võt selle positiivse noodi pealt võime järgmise mängupool hüppata, sest see toimus meil siis laupäeval. Paides. Ehk et ma nagu ajalises järjekorras ei jäänud, muidugi see oli ju kell 1, see oli ju varajane selline mängu algus. Kõik isegi sina olid selleks ajaks üles ärganud. Olin kohal. Tunnistan ausalt, et startisin kodust Nõmmelt hilinemisega, puhtalt oma süül, mis tähendas ka seda, et kuigi kohtunik proovis nagu mängu edasi lükata. Mitte edasi lükata, vaid venitada seda esimese värava löömise olukorda võimalikult pikaks, et ma jõuaksin Ripkale. Siis sel hetkel, kui Anier ikkagi teist korda penaltit üritada sai, olin ma alles seal pileti müügi laua ees. Ei, sa nüüd, noh, tegelikult sa ikkagi nüüd luiskad natuke. Tegelikult sa olid alles Euroniks, siis ossid seda veegeetjat, mille sa kohale tõid. Ja ei, ärme nüüd kiida. Ma tegin nagu Kalevi tegemata tööd tegelikult lihtsalt, et sellest ma olen oma väikse kiitus juba saanud, et ärme nüüd hakkasin seda üle. Ja sotsiaalmeedia kihab nagu. Aitäh, Toomas. Ja. Aga kuidas selle penalti oli? Tuli siis Paturin joone pealt välja või miks see... No, 2 meetrit sees oli vähemalt. Mitte värava. 16 kasti tagant joosti seal varem sisse. Aga sellepärast näin tuusel. Ja, okay. Ja noh, ma nägin lauset, ma vaatasin, kuna nendes highlightsides, mis oli meile lõigatud, ma tõepoolest ju laivisi näinud, siis highlightsides seda esimese olukorda näidata, aga ma nägin lauset, kus oli kirjas, et noh, korduses oli näha, et Martti Pukk tegi õige otsuse, noh, nii et Jusalika oli siis suhteliselt jõuliselt, aga... Ta luges väga selgelt nagu sõnad peale nii väravahele kui mängijatele, kes siis seal 16 kasti taga olid enne kui esimest penalti. Nüüd need sõnad siis on nagu selgelt peale loetud, jah? Aga võib-olla ongi, vaata, võib-olla iga selline... Ma mäletan, ei on nii selgelt. Just nimelt, aga iga selline olukord on nagu sõnnikuks meie kasvule, kus me nagu saame aru. Kamsiga ei saa lõõpida, nii tõsiseks selle. Ei ole, tõesti koha vahet. Teale 4-0 on ka nagu... Luu on väljas. Ma tean, miks on. Ma tean, miks on. Oota, ma tean. See laupäev tuletas tal meelde midagi. See tuletas tal meelde... Ma ei tea täpselt, aga ma nüüd pakun, sest ma vestlesin toimetajaga eile. Ja toimetaja ütles, et ta oli helistanud Kamsile. Noh, et arutada mingid nagu asju. Kams oli olnud väga karu säälega. Ja ma kahtlustan, et seal ikkagi tähistati ka meeskonna ühe tähtmängija sünnipäeva laupäeva õhtul. No jah, ma ei tea. Kas vastab tööle? Ei vasta. Aha. No väga huvitav. Võib-olla neljandavaks. Ma ei tea, kas sa tahad... Kõik õige. Jaa, selles suhtes, et Anier ju tegi kingituse ära Klaavanile. Klaavan palus 3, löödi 3. Ja... No Anier sai ise ka ühe kingituse. Jaa, sai küll. Löödi 4, lähme laiali ja Klaavani sünnipäeval kõik. Ait ikkagi oli, jah? Ei olnud. Kahju, et spordimestel võiks anda ikkagi aegalt ka väikse võimaluse nagu lõõgastuda. Sellepärast see vabastaks neid, kas või juba näiteks siin istuks võibolla palju lõõgastunud mees esmaspäeva õht, noh, peale lõunale. Ta mõtleb oma selle vaktsiini peale, mitme ta teha 5-4, mis on mitme me teinud. Ei, aga tahad sa meil rääkida, Leegion ei olnud väga hea. Ma oleks tahtnud muidu kiita vanameister Sanka Dimitrivit. Aga ei saa kiita, või? Ütleme nii, et vahepeal ma vaatsin, et no ikka jaksab joosta, jookseb nagu 10 minutit järjest korda seisma ei jää. Aga noh, siis ikkagi, ma saan arvan, et penalti läks tema kraesse, eks ju. Kuigi ta ei jooksnud, ta ei teinud otseselt viga. Ta jooksis mehele nagu liiga lähedale, et lööja nagu löögi jalg. No jääb kinni sinu taha. No ühesõnaga, see oli nagu natuke totter. Tegelikult see, kuigi ma kirjutasin ka nagu kohtunik Martti Pukki kohta, et tegelikult kogu üle on mäng. See, mida ma nägin, oli okei. Aga mida ma tahtsin rääkida, oli see, et Leegioni mehi vaatasin ja noh nagu... Emotsiooni või sellist ei olnud. Kuidagi nagu. Aga mulle tundus ka see, ütleme... Kuni 2-0 nii veel vastaste peatreener kuidagi nagu oli seal väljaku kõrval. Tavaliselt ta ju on terve mäng seal selline aktiivne, aga peale 2-0 minu arust seal oli täiesti vaikus nagu. Et sealt
sealt nagu ka väga nagu meeskonnale kuidagi abi ei tulnud, noh, et ja tuleb nagu ikkagi aus olla, et minu arust Leegi on, ma ootasin tunduvalt nagu raskemat mängu, et aga kuidagi nagu mingid asjad neil praegu ei klappi, et kas on see nagu mäng üldiselt või on seal mingid muud mured. See, kas sa tead ju peast, kas olete mänginud enne niimoodi, et kumbagi ei Frolli ega Mosnikovi kumbagi pole platsil käinud? Ma arvan, et see hooaeg Premium liigas me ei ole niimoodi mänginud. Nagu isenesest, nagu okei, võibolla Legion ei ole kõige parem selline nagu testi mõttes või lakmuse mõttes, aga teie keskväli, kus eks ju noor poiss sai täis mängu, kellest me räägime kohe eraldi, Kalevi Lemmik. Travalli või? Travalli on lahe vend isenes. On, no, nagu mitte lahe vend kõlab nagu niimoodi banaalselt. Mängumees või? No sellest võib tulla mängumees. 15 kilo lihast ja see oleks suur mängumees. Aga... No ta on nagu, sa vaatad teda nagu, ta on siuke kleenuke kutt, aga ta on palliga ta... nagu üli hea. Nagu. Enese kindel, sa ei näe nagu väga sageli võibolla Eesti mängijate puhul sellist asja, et ta nagu kõik olukorrad enne, kui ta palli saab, kui kiiresti ta pea käib, ta väga hästi tunnetab nagu, kus ta on, kui tale tuleb pressing, ta teab väga hästi kuhu ta, mis suunas ta nagu palli võtab. Aga ma eksisin, kas mingi mäng teda äärapeale ei tund siis see või? Ei, ta tuli ju Flora vastu, tuli ka varust peale. Aga äärepäeva vaata? Ei. Keskel kogu aeg on keskel. Siis et ütleme, et selline äärda ei ole, et ta seal üles alla nagu ütleme okay. Küfeldama nagu hakkab. Et, aga ta vend on Kambia jalgpalli legend selles suhtes, et ka siuke vähem... Legendi definitsioon Kambias on umbes mille? No selline ikka, et kui ikkagi nagu linna läheb, siis tal on turvamehed ümber ikka. Et tal on, tal on korter. Et inimesed tahavad nagu temaga väga suhelda ja kõik teavad teda seal. Et... Ei, väga, väga lahe. Aga ei, ma selles keskväljas tahtsin teilt sellepärast rääkida, et noh, seal tegelikult te avastasite, et teil see kolmik sai ikkagi päris hästi hakkama, eks ju? Ja ma arvan, et väga hästi sai hakkama, et noh, kui me vaatame neid kolme Travalli, Sinilaid ja Palumets, siis mitte Palomets, nagu oli kirjutanud toimetaja enda sellistesse sõidupäevikutesse. Kas sa siis ka nii leili lähed, kui ma Levadia venelaste nimesi olen? Ja ma parandan, mulle ei meeldi sellised vead. Et paluks rohkem mitte sellist nagu... Okei, okay, sa tahtsid kiita... Ma ei ütle sulle Varo Tom, noh. Varu Tom. Sa tahtsid kiita Sinilaidi, kes teenis penalti ja lõi ise ühe, eks? Sandriga on siuke huvitav lugu, et ta on Premium liigat mänginud, ma ei tea, kui pikki aastat, kui ma 2005 Florasse tulin, siis äkki 2006 Pasi Raudini võits tema, Henri Anieri ja Janar Toomet jätki see, et ka esinduse juurde, et sellest ajast mul Sandriga suuke esimene kontakt võibolla, et aga Sander mängib alati oma taseme välja. Üks kõik, kuhu seda väljakul paned. No väga hea, aga räägime Palumetsast ka, sest Palumets andis neljanda värava juures andis ühe väga hea söödu, eks ju, mäletad? Mäletan, jah. Ta läks meeldest. Aga ei, ma tahtsin ikkagi nagu juhtida tähelepanu sellel, et noormees tegi korraliku mängu, aga kas ikka neid olukordi ka märkasid, kus ta natuke liiga uljalt seal palliga keksima hakkas seal kaitseliini ees ja kaks ja väga konkreetsed korda. Tegelikult ma rääkisin Kevoriga poolel ka, et eks see on nagu noorte mängumeest. Mm-hmm. Jah, ärge võtke ära neid noortet. No. Jah, et ärge võtke ära, et loomulikult, see tuleb vanusega. See on okei, okay, parem lasta olla see, kui me surume neid alla ja nagu väga kinni ja väga raamidest. Muidugi jah, ta peab aru saama, et kui sa kaks korda kaotab palli ära, 16 kasti peab sul lüüakse ära, siis noh, nii ei saa mängida seda mängu. Sa pead lihtsalt neid riske hindama. Kus sa võtad riski, kus sa ei võta riski. Aga tuleb lubada ka eksida, sest et see on ka mingi kogemus, mis aitab tal järgmine kord seda nagu siis paremini toime tulla selles olukorras. Sest muidu ta ei julgegi võtta seda riski, nagu et vahest võibolla on see sööt, mis... Lõikab läbi kõik need liinid. Ja järgmine sööt juba on värava sööt, on, aga kui sa nagu kogu aeg võtad selle ära, et mängi nagu seifi, siis neid Söötudest ma kiitsin, pigem oli see, kus ta ei liiga kauaks palliga ja lihtsalt nagu lükati palli pealt ära. Aga ega ma tahan kokku võtta sööld, et Palumets oli okei. Okay. Ja noh, ma oleks tahtnud meie ühissõbra Kalevi kommentaari ka kuulata, tal on ka Palumetsa karjäär on nagu südamelähedane ja ma tean, et ta tahaks kindlasti ära küsida seda, et millises Premium liiga klubis Palumets jätkab oma karjääri. Paides.
ma ei tea , võtab selle Tantsu Vii kaasa , siis ta on minu oma , aga see kotike seal lebab juba nädal aega seal laual . ja keda ma tahan kiita , ma ei tea , kas te kiidate seal kõiki mehi korda möödunud peale 4-0 , aga võib-olla mõnda peaks asja eest kiitma natuke rohkem kui teisi , on Ojamaa . ja miks , ma vaatasin kõrvalt , vaata , ma olen enne ka rääkinud , et kõige ohtlikuma vastase venna võttis maha või ? ei , mitte sellest üldse... seda sa ka ju seal randaalisid seal Messengeri vestluses . ei , seal mina tahtsin seda rääkida , et esimesel poolel eriti torkas mulle silma või pigem siis kõrva , kuidas vaata nendel hetkedel , kui sa kaotad rünnakul palli , noh , me kõik teame seda 5-6 sekundi reeglit , eks ju , ja Ojamaa oli sealt tagant see vend , kes karjus kogu aeg press , press ja niimoodi noh , jõuliselt sa mängid , noh , me kõik teame , noh , ega siis mängijad ju , kes seal ees on , nad teavad ka , et nüüd peaks pressi tegema , eks nad on nagu trennis seda sadu kordi . aga keegi peab sellele nagu vennale meelde tuletama , et tõepoolest sa ei saa seda 2 sekundit nagu puhkehetke võtta ja mulle meeldis see , et noh , võib-olla sa ei peagi nagu lööma konkreetselt 2 väravat iga mäng , eks ju , või . aga ma arvan , et kui sa Indrekuga räägiksid sellest mängust , siis Indrek , ma arvan , väga rahul ei oleks enda mänguga . no vot , ehk et mis iganes ta ülejäänud nagu asjad seal platsi peal tegi , eks ju , noh . Et see , kui me paneksime sinu mängu ja sa karjuks press , et siis oleks kõik just või ? vähemalt mingi funktsiooni täidaks ära platsil . karjuda ma suudaks kõvasti , ma oleks nagu , Leedo Kristjan . et Leedo Kristjan ei osanud ka absoluutselt jalgpalli mängida , aga lihtsalt kamandas ja vahel oli sellest abi , kuigi noh , kui sa ilmselt 0-3 seisus hakkad rääkima , et hakkame mängima , noh siis võib-olla , eks ju , noh , võib-olla ei ole adekvaatne enam , aga see selleks . ja muidugi Siim Luts  nagu sa ütlesid , noored poisid , neid peab julgustama , eks ju , et nad teevad . Luts ongi siiamaani nagu noor poiss , vaata , kuidas Luts alati proovib no, kaitsjat . nagu Täri ütles , ta on ju libe kala ju , kes tuleb ju kivi alt välja vahest . nägid ka seda mängu või ? ei , ta ei vaadanud . ta ei saada nagu isegi nagu õnnitlusi peale . mul nagu praegu laupäeval 1 on ikka paremaid asju teha , kui vaadata Paide Legion nagu . tead , ma ütlen , et Paide ilm oli ilus , selles mõttes nii nagu siin oktoobri lõpus nagu saab olla . 10 kraadi , kõik oli . oli ilus , ma oleks hea meelega vaadanud , aga meil vist lõppes enam-vähem samal ajal trenn natuke varem , et niisugune 1 on siuke aeg , et kui sa nagu on endal ka meeskond , siis on nagu keeruline mäng . Paide fännid võib-olla nüüd maailma kõige kõvemat mõllu ei teinud seal tripka peal . Fännid päästis häbis see , et üks mittevaktsineeritud fänn , keda siis hoiti seal aia taga , see hoidis kogu selle nagu põline fänn Kris Mura , see on tõsine fänn , et see on ilgelt lahe vend , väga kihvt vend . ehk et kui seal tripka peal oleks veel 10 sellist venda , siis oleks juba täitsa nii-tšau . nii , kas midagi ma unustasin selle ära ka või ? tahan , ma ei saa öelda, ennast kiita nagu või ? mitte ennast kiita , vaid tahan juhtida tähelepanu muusika valikule Paide linnastaadionil . ütleme nii , et kui sa oled nagu mingi harrastusmelomaan , siis tasub käia ära ja tšekata , sest seal tuli ikkagi sellist eestikeelset popmuusikat vahepeal . las mina proovin siis ka . ei , no seda me teame , aga sealt tuli ikka sellist , mida sa ei ole varem kuulnud . no sina oled , eks ju , aga . mina olen , ma arvan , et siin istujad kõik on . aga seal oli paar lugu ikka , mida me ei olnud varem kuulnud . no vot , ehk et ma ei tea , kas me saime sellega kõik klaariks , et Legioniga on ikkagi nagu noh , me ei saa öelda , et pahasti , aga noh , Legion ikkagi täna väga palju enam kedagi vist ei hammusta sealt ülevalt , mis on võib-olla hea uudis siin järgmisele Legioni vastase jaoks . no mulle väga meeldis . aga noh , mehed ei tulnud isegi vaatama , noh , vastast ei nagu skaudita või noh , mitte skaudita , noh , ei nagu skriinita üldse enam . rahu , selle jaoks on olemas vastavad programmid , kus neid skriinitakse , nii et . ei no see Instatis sa ei saa ju aru , et kes seal ikkagi tegijamees oli . nii , aga mis meil tuli tol hetkel , ma ei tea , mina ei näinud Pärnu ja Viljandi tulevikumängu , mis lõppes seal . hirmus algus oli seal kohe ju Pärnul . ja hirmus lõpp oli ka . hirmus lõpp ka samamoodi , jah . ma polegi näinud sellist asja , tavaliselt vaata , kohtunikud teevad ju ära . saag , Kaimar , saag , jälle saag , 4-5 ja 6 . 2-1 , noh , päriselt ka üleminutid said täis . kohtunik ei viitsinud seda palli isegi sinna keskele enam viia , ütles , et noh , kõik aitab . no ei , seal oligi , see oli ju täiesti mängu lõpp , et aga ei jah , nii et Pärnuga on meil selles mõttes on klaar . Kaimar siis... ikkagi siin Viljandist , Kaimar ikka siin on omad asjad ikka ära teinud see hooaeg , et . sa oled mängumees , eks sa ikka lõpuks teed ära . Uidinov samamoodi , tegelikult on päris teravalt . ta on päris kiire kutt , et jah , et huvitav , nagu meie vastu ütleme , ta oli 2 head võimalust
ei löönud ära. Ei ütleme, ma ei saa öelda, et oleks nüüd halvasti mängida, aga ei teinud ka parem mängu. See, mis ma vaatasin video pealt, kui me analüüsime Viljandit, siis ta nagu jätis mulle ka päris suks huvitava terava poisi mulje. Nii, lähme edasi. Aga rääkige veel Viljandist. Räägi veel Viljandist. Ei, no selles mõttes, et kui meil on nagu asjaliku, sellist ümmargust, sellist tavalist juttu ei ole mõtet. Ei ole, lähme järgmise seitsemise. Lähme järgmise teema juurde. No aga järgmine ongi siis sel juhul ju Tammeka Kuressaare. No. Meil on ikka... Oi, siin. Ja meie oleme tasa nüüd ja Märtner räägib. Ei, no selles mõttes, et Tammeka põhimõtteliselt, kuidas ma ütlen, no selle mängu võiduga, mis juhtus küll tragikoomilise väravaga, eks ju. Aga siis nagu me enne ütlesime, et näitas, et Kalašnikov sil oli õige otsus seal nädala keskel nagu trikka teha va. Aga... Ja, tuleb nii välja, aga kahjuks seal lipu käest võeti kuu värav võeti ma arvan ära, et Koskor pani ikka väga mõnuse kaarekule värav või, aga nali naljaks, aga oli jah, Tammek oli, kaitses olid ikka väga tihedad ja vennad seal jaksasid, aga üldse siuke väga kinnine mäng oli, kus põhimõtteliselt kummagil satsil polnud selliseid 100%-iseid värava võimalusi polnudki, et ise ka karistus löögis paar korda proovisena, aga Peeter tõi ristnurgast rahulikult välja need, et siiani need on sinu jaoks 100-sed olnud karistus löögid. Oleks natuke lähemalt, siis oleks juba 75, okay. aga kõrit 30 pealt väravahid veel jõuavad, aga okay. Sealt natukene ei puudu, aga et päris seda kingikahurit veel jalas ei ole, aga keerab sinna ristnurga poole küll, aga Tammeke väga selliselt disiplineeritud mängisid ja 100%-sed võimalusi kummagil satsil põhjus mängu peale polnud, et siuke suht 0-0 ei mänge, aga üks siuke väga õnnetu asi otsustas mängu ära, et ju siis tegid konapul Flora vast õige otsus, et vennad oli puhanud, aga võrne mäng täitsa. Tammeka mängis ikka enda seda neljase kaitseliiniga, et selles suhtes mingid üllatusi seal ei olnud, et pigem viisid palli kiiremini sealt tagant ette ja nagu nad teiste pallide peale võitlus, et ei olnud seal mingit pikemat rünnaku alustumist või sellist asja. Et... Ja vahepeal seal kaitseliinis natuke hoidsid, aga ega sealt keskelt läbi ja pööramisi ja noh, mängisid nii, nagu nad nii seal mänginud on, et keeruliseks asja jäänud, väljak oli ka siuke väga märge pehme, et noh, oligi targem nii-öelda lihtsalt mängida ja nad ega midagi keerulist ei teinud, et mängisid nii, nagu neile letantunud. Muide, hea küsimus, et mäng oli Tartus, eks ju? Ja siin juhtus nii, et tartlased said oma viimased kõik mängida kodus, eks ju, nüüd peale seda splitti. Sina Tallinnast Kuressaarde oleks parem meelega läinud või sulle sobis Tartu sama hästi või võibolla paremini veel või? Ei, ikka Kuressaares on ikka kõige parem mängida, et on seal tuul või mitte, aga tegelikult oma kodustaadion ja oma rahvas on tribüünil, et sugulased, fännid, vabatahtlikud, et tegelikult on kõik on oma rahvas seal tribüünil ja seal lossi kõrval suurepärane muru, et seal on alati kõige parem mängida, et tahaks ikkagi Kuressaares mängida. Tahtsin kiita ka, et Saarema muru, kui me mäletab, kui viimane mäng oli, ulmena, ma olin väga üllatunud, et nii jah, muru ma pole näinud, ma ütlen isegi alle Kokka Areenal ei olnud selline muru nagu oli Saaremal. See aasta ongi, ütleks Pärnus super muru ja Kuressaares ka super muru, et ütleks kahe kõige parema muruga staadionid Eestis selle loo ajal nagu. No Kures oli juba hooaja, ütleme see esimene murumäng oli üli hea muru nagu, mis oli nagu üllatav, et Paides meil samal ajal oli väga keeruline. Kes teie seal teeb seda väljakute? Seal kohaliks Kuressaare spordibaasid või kes keegi haldab seal, et mitte isegi jalkaga seotud, aga tõesti teevad head tööd. Kas siin üle osta muidu lihtsalt? Väljaku koormus on ka nii väike. Kõva raha boss on siin stuudias. No mis sa teed? Väljaku koormus on ka nii väike, et eks see ka päästab kindlasti. Plus, sügisel pannakse suut varast aita kinni ja kevadel ongi. Maikuus hakkad mängima aprilli lõpus. Jah, ega seal ei ole muud koormust, jah. Kergeraksu seal kuulitõukeid ei ole nii kõvasid, kes muru peale ulataks välja kaare, eks ju. No aga seal puhvetis mõni mees vikka räägib, kuidas ei, aga, läheb. Aga Märten, sa tead, et tegelikult publiku arv Kures ei ole väga, väga muljetavaldav, eriti konkureerivate klubidega võrreldes, eks ju. See aasta tõesti natuke, et eriti kui noh, piirangute saadik, et on natuke vähemalt eelmine aasta oli, no üle-eelmine aasta siis tegelikult juba oli väga korralik ja kogu aeg paargimend ultratribüünil pürad värgid, et ma arvan... No siis oli teil see mulli vann ka ju. Top 2 fänniklubi, et see hoove ülemineku mängul oli meil juba tünni saun seal käe, kus ei väravaid ja võitu tähistada. Varadom oli vedelend seal, ma kuulsin. See oli väge. Põhjas ligunes. Mul, kellel mul ikkagi väike emotsionaalne side nagu Saarema ja Kuressaarega on, mul tegelikult ma kuidagi nagu kogu aeg nagu eeldaks, et seal võiks ikkagi olla see natuke nagu kõvem. Juba hakkas vahepeal tekema, aga äkki nüüd tasuks
võimalus ära kasutada, et võrkpalliklubi midagi seletavad seal iga nädal, aga noh, võrkpalliklubi on kadunud ja spordifänne. Oi, ma saaks selle kohta lugusi rääkida. Spordifänne Kuressaares on kõvasti, et ja noori tuleb ka aina rohkem mängudele, et ma usun, et see eriti kui nüüd korona eluga ka normaalseks saame, et usun, et järgmised aastad ja kui tulemusi suudame ka üleval hoida, et usun, et järgmised aastad hakkame saama siuke 3-4-500 tribüünidele pidevalt juba. Et ja anna meie sõnum edasi seal nendele kogukonnajuhtidele ja teistele otsustajatele, et see asi tuleks nagu korda teha, sest see Kuressaare. Aga jah, ma sõbrad tribüünil ja ma ei tea, seal väga harva käivad sinu need vanad mängumehed seal tribüünil. Nemad peavad oma lastega tulema, siis on juba korras. No, milles on asi, Toomas? Äkki, jah. Ei, ma ei tea. Mulle ei ole, tähendab, see on huvitav, see on hea küsimus iseenesest, sest näiteks siis kui tekkis see Saaremaa võrkpalliklubi, mis on nüüd eks ju nagu... See on küsimus praegu. Lõppu. Ei. Siis oli näha, et seal oli mingi selline nagu vaakuminälg, et noh. Aga seal on nagu see, et noh, läbi talve sul on võimalik käia sooja spordisaalis, eks ju, istumas. Ja saarlastel oli veel oma peas selline nagu hull nagu ettekujutus. Noh, mitte hull nagu halvas mõttes, et noh, et saarlased on ju kõik retsid võrkpallurid, eks ju. Noh, et umbes, et Eesti koondis ainult saarlaste peal elabki. Noh, mis vastabki põhimõtteliselt tõele ka. Aga ei, noh, aga ja siis see ootus oli nii suur ja isegi kui see satsi on lõpuks ainult saarlastest, noh, siis seal oli ikkagi selline nagu väga kõva selline nagu saarlaste nagu touch oli nagu juures. Ja noh, ja mängisid hästi ja võitsid ka, vaata, see ju alati on hirmus tähtis, et noh, et sa tahad ikkagi nagu tripkalt ära minna, noh, mingisuguse selles mõttes positiivse emotsiooni ka, et sulle ainult see match day experience ilma selle mängutulemused üksi ei aita sind kuhugi, eks ju. Nii, ja nüüd ongi nii, ma tean, et vahepeal, noh, nüüd ongi mingi selline 10 aastat tagasi ja siis siin millalgi, kui olid need veel see käidi premium liigast ära, siis kuvand on selline. Ma näiteks täna ei tea, kui panna meeste nimed ritta ja kirjutada taha, et kus nad on. Aga Kuressaare spordisõbra jaoks, sellise tavalise lihtsa inimese jaoks on kuvand see, et seal ju Saaremaa poiss ei ole. Aga see on reaalt, enda jaoks see on suht müsteeriumite nauselt, sest meil on nagu mõnikord on põhikoosseisus, meil on 5-6 venda, kes on konkreetselt nagu Saaremaa vennad ja koosseisus on alati peaaegu pooled on Saaremaa vennad ja lisaks nii-öelda Tallinna poisid, kes meil satsis on, seal on väga palju, on vanemad Saaremaalt, vanavanemad Saaremaalt, peale mängu jäävad saarde, et see tegelikult see protsent, kes on nagu kohalike mängijaid või Saaremaaga mingi side. Ei, ma olen aru saanud, see aga kuvand ongi nagu kuvand on eksitav nagu täna. No, teine kuvand on nii-öelda joojoklubi, kui oled seal 4-5 aastat järjest meistriliigas, aga ikka on see mingi vanakooli. Lihtsal inimesel muidugi meeldib sportlik edu, eks ju. Noh, et ma näen juba täna, kui palju on tekinud nagu tänaval neid Newcastle fänne, neid uue Newcastle fänne, eks ju. Noh, isegi juba. Mis tänavatel sa käid? kus neid näeb? Ma ei ole suhtu. Toidu täna. Okay. Aga kus see kutt on kadunud, Märten? See, kes see oli see noor kutt, kes võrku ka mängis ja päris hästi mängis? Alari Saar. Jah, ei. Ja, Alari Saar oli, jah. Võrgu ja jalgameisteriga vend. Et, ei, suvel, kes trennis oli juba päris lähedal, et põhimeeskonna ees käis karikas ka mängimas, aga nüüd tüüsigis peale tuli seal väike vigastus ja haigus ja nüüd ma viimasel polegi suhenud. Et, ta on Taltekis libero. Tal on Taltekis leping. Sai lõpuks võrkpallis. Välja sai tagasi lõpuks, jah. Et ta muidu vaarat oleks meil juba praeguseks platsil käinud, aga viimasel hetkel ikkagi sai Taltekki, et nii andekes vende. Lootis Saaremaa. Ei, no ta võibolla oleks isegi mõlemad nagu mängida ikka päris andekes vende. No, eelmine aasta võid vaadata mängu Floraga, Sinjavski santas. Ei, see oli eelmine hooaeg, Märten, see oli üleelmine hooaeg, jah. See oli üleelmine hooaeg, jah. Sinjavski üle edas, jah, mängisime Saaremaal. Me saime 4-0 kaotasime vendeli sümboolses koosseisus Saarekaitsena, kuna temast ei saadud kordagi mööda. Ta on ikka üks koha pealt nagu esimesed sammud pole kiiremat vendanaga. Et ta on ikka atleet. Ta on Volles, on libero. Ta ongi selline jalgpalluri kasvu. Vaat ongi kahju. No, siuksed andekad vennad on ju ja kaovad ära tegelikult on ju, kes, et selles mõttes nagu kahju. Et, mitte paas mõttes, et no, ma saan aru, kui meeldib võrkpalli rohkem või tunned, et see on kodusem, siis ma saan aru nagu. Aga kui oleks võibolla see vend valinud lõpuks kuskil mingi aeg on ju selle jalgpalli enda põhjalaks, siis võibolla oleks juba rahulikult meil jälle näed. Mängumees juures on. Et... Kuule, läheme edasi, muidu me siin räägime võrkpallist hästi palju. Ja aga ei, aga ma tahan Kurest ikkagi rääkida veel, sest siin on, meil on algallikad on kohal ja rääkida ikkagi nagu positiivsest ka, eks ju. No kõigepealt see, et kuidas see Kure nagu mängu tulemus nagu nii kõikuv saab olla, et sa mängid Floraga 2-2, enne seda saad Leegioni käest tappa, peale seda saad Tammeka käest tappa. No mis asi see on? See on jalgpall, see on täiesti jalgpall. No vaata, kas või Leegioni mängu seal
meil oli võimalusi, no pole ammu nii palju võimalusi olnud, lihtsalt kui 2 meetri pealt tühja ära ei löö, siis on raske skoorida. Floraga läks õnneks, lõpuks Otto lihtsalt otsustas, et teeb mängu ära ja siis Tammekaga täiesti võrdne mäng, mingi ebaõnnelik põrge, et see on lihtsalt jalgpall, et sealt midagi otsida küll ei ole nagu, ja vaata, küll ei ole nagu vaja. Aga Toomas ju küsibki seda sellepärast ilmselt, et eks te ise olete viinud need ootused nii kõrgele on ju, ja Toomas nüüd arvab, et iga mäng peaks ainult võitma nagu. Ja vahepeal võitsimegi peagi iga mäng, aga tulevad mõned kaotused ka veel sekka, et sealt midagi hullu pole, et tulebki nagu suur pilti vaadata ja kui mängupilt toimib, küll tulemused ka nagu jooksevad. Aga räägi, millest siis hooaja teise poole selline nagu selge tõus, mis teist mood on? No palju asja, aga esiteks tuleksid Kirk Kamsi tänada ja Paide president, et saadet meile mängumeesed. Me tahtsime küsida seda üle. Iga kord kui Kamsi kuulis, kui Märten hakata. Keeras seda mõõkada Kamsi sees niimoodi. Ei keerand, kõik on hästi. Või sa slõki varrast, ma ei tea. Presidenti tänas ka. Ja ei, see oli muidugi, see andis ühe puste tükki juurde, aga muidu ka. Ütleme, et kõik venad said terveks ja vormi, et noored venad ka väga ambitsioonikad meil ja ongi nagu Satsis on ikkagi profi suhtumine ja lähedki. Meil on pool tundi enne trenni kogunemine. Lähed 45 minti varem kohale, siis on juba suuka tunne, et oled peaga iljaks jäänud. Vennad juba koridoris teevad, iga üks teeb juurde. Lähed jõusaali, vaatad, et sul juba kure vennad on seal nagu väga palju on vendi, kes tahavad edasi jõuda ja ikka pingutavad kõvasti. Ja sellel juurde panedki veel treeneri nagu Košohovski, kes paneb selleks üheks rusikaks kokku. Et tõepoolest nagu ise ka naudin platsil rohkem kunagi varem ja kõik vennad nagu saavad aru, mida me peame platsil tegema. Et Roman on asjalik, kas Märten küsimus pigem... See on ka ilmselt väga suur plus teile ikkagi. Pigem on nagu ka asi nagu selles, et enam te ei treeni võibolla selline, ma ei tea, 13-12 kesi, et nüüd reaalselt ongi teil 20, stiilis 20 venda trennis ja see kõik nagu see protsess ongi nüüd nagu professionaalsem, et... Ja kindlasti, et suvest saadik ja meil tuli veel endi juurde ka, et... Ma arvan, et esimest korda vähemalt nii palju, kui ma olen kures olnud, meil oli mänge, kus meil ei saanud pingile vennad, kes suudaksid mängu muuta. Nagu. Ja see tekitab ka sellist sisemist konkurentsi. Eks? Ja, et... trennis käib ikka siuke andmine, et see on ikka jõhker ja nagu lahe. Nagu. Et tõesti. Ta Toomas ei tea neid asju. Ta ei... Tegelikult see küsimus tuli ühelt Saarema võrkpalli jalgpallisõbralt eelmise nädala saatesse. Siis peale seda, kui te olite 2-2 teinud Floraga. Ja küsimus kõlas umbes nii, ma üritan nüüd seda nagu taastada, aga küsimuse mõte oli see, et arvestades, et teil on õige mitmed mehed on Florasest laenul, eks ju. Nüüd juhtus selline asi, et noh, ja me kõik teame, eks ju, seal on nagu ka Kure ja Flora omandi suhe on selline suhteliselt selline ühte kohta jõuab kokku. Kas mingit moodi sina kui mängija, kas kuskilt jõudis mingi põnev signaal ka, kuulge mehed, mida te teete, et te nüüd ju rikute Flora šansid siin Levadia ja kinni püüda ära? Absoluutselt mitte, et need võin kõik ümber lükata ja loodetavasti nüüd järgmiseks aastateks on see selline kuvand, et nagu nii-öelda, mis iganes, kuidas seda farmklubi ja kuidas seda kutsutakse, et Kure ei lähe Flora vastu täiega, et pigem olen nagu pettunud või et näiteks, noh, ma loodan, et Tarmo King peale mängu või noh, peale tänast saadet siin ütleb mulle aitäh kõike, et Kuressaare on nii palju aidanud. Siia maani mitte midagi, jah. Kuressaare on Levadiat rohkem sellest aidanud, kui Levadia ise Flora vastu. Meil on veel 2 korda mängida. Oi, aga jätke meeldanud. Ja see läheb veel huvitavaks. Siit loodame, et Levadia ise ka lõpuks Flora vastu midagi teeb, aga nali naljaks, aga tõepoolest loodan, et selle aastaga nagu, et enam ei ole ühtegi seda küsimust, et oleme kogu aeg Floraga täiega mänginud ja kuskilt mingit signaale ei ole peale mängu mitte midagi, mingit teemat ei ole, et see on, me ei ole teemana. Kuulge, aga meil on kell on nagu retsilt lendanud täna, et ma ei tea, kas see on sellest, et Kalev ei sega meid ja me saame nagu sujuvalt. Sa ju räägid ju 10 minutit võrkpalli jutte ju. Kuulge, aga meil on tegelikult, ma ei tea, kas me jõuame rääkida neljapäevasest Flora Famagustast või teisipäeva kolmapäeva meistrite liigast, aga millest me kindlasti peame jõudma natukenegi rääkida on eilsest Kalju Levadias, sest Levadia oli lähedal punktide kaotamisele. Seal natuke oli ka abi vaja, eks ju? Kuule, enne kui King mängust hakkab rääkima, mul ongi siin spordidirektoritele küsimus, et kevadel oli olnud teema, et miks Norbert kui Flora spordidirektori seal pingi peal istub, et mis tal on sinna, aga nüüd on järsku teiste mees kui spordidirektorit ka pingil jõudnud. Et, oli küll, minul kus, oli see küsimus kogu aeg. Kust ja millest juhke muutus tuli? Ja. Mul tundus omal ajal, kui Jürgen Henn oli alustanud asja noor peatreener, siis mulle tundus see veider, et eelmine peatreener, kes on küll spordidirektori tiitliga, eks ju. Mina ei mäleta, et Norbert
alguses oleks pingil olnud, kui ma veel ise mängisin ja Jürgen peatreeneriks sai. Ma ei mäleta, et ta kohe oleks pingil olnud. Mulle tundus see sellise nagu noore peatreeneri nagu autoriteedi või väikese, võibolla mitte tahtlik üldse nagu õõnest. Nagu just nimelt mitte tahtlik õõnest. Mina, ütleme, mina nägin... Seal on hoopis teine teema. Itaalias oligi tava... Inglismaal ei ole. Aga nüüd järsku poole vaja pealt otsustasid, et on ikka sind pingile vaja. Kinku kogu aeg käinud ju. See on valgete tossude välkudis üle muru. Ma olin lihtsalt treener esimesed pool aastat, nii et selles mõttes, et... Tal oli vahepeal see tõus. Ja lihtsalt, et minu, nagu ma olen kogu aeg pingi peal olnud. Ma ise tahtsin ka seda, et ma oleksin nagu pingi peal. Märten tegi soojendus selle ajal, kui see valgete tossude tüüd enne igat mängu tuli. Märten... Ma ei saa siin tema treenida, ma olen siin kõrvaklappide kõige muuga nagu seotud. Muidu ma teeks selle kõnnaku siit kaamerate eest. Sa ei oska seda kõnnakut. No aga räägi, Tarmo, kas tegelikult korra peale ikkagi 0-1 korra tundus, et assa, et läheb ikkagi siin ärevaks? Va? Assa, et peab jälle Kuressaare peale lootma või? No. Ei, et ma täna siis Kuressaare ära vaatsin. Märteni piinab see natukene Kuressaare, et ei, me oleme muidugi tänulikud selles mõttes, aga et lõpuks peame ikkagi meie ka oma mängud ära mängima, et niisama päris, et kui ainult Kuressaare võidab Floratest, siis ikkagi meistriks ei tule. Et... No puhtalt mängudünaamika või sellise nagu narratiivi mõttes teil, noh, ma ei saa öelda, et vedas, sest noh, rääkides penaltist me võime siin natuke nagu puid alla panna. Me võime aga, penalti oli. Ei, selles mõttes, et penalti... Et te saite selle kohe. Ma just tähtsin muidugi, sinna. Jah, see on muidugi, ma olen nõustuga, ei, see kõik saavad aru, et see, mis, et jah, andeks me kohe saime, oleks, ma palun väga vabandust. Oleks seal 10 minutit. Oleks 9 pluss 3 saanud, ei oleks aidatega. Kuule, kuule, ärge targutage siin. Ei, ma räägin, aga ongi jälpa, muidugi, ma olen nõustuga, ega see ongi, no, saimegi kohe pendla ja oligi, muidugi, nad ei saanud mitte midagi aru, nad ei jõudnud isegi nautima hakata korraks, et üks nüüd eduseisu. Just, ja te ei jõudnud nagu pabistama hakata või nagu, noh, kellegile ei jõudnud tekkida tunne, et oot, et nüüd peab hakkama kella vaatama ja me oleme taga. Ei, tegelikult mina ütlen, et selle võiks kiiresti lihtsalt kokku võtta parem võistkond võitis ja läheme järgmise teema juurde. Ei, no mul näiteks, ma ei tea, kui Kalju inimesed mind vaatavad, üks asi, mis mul Kalju puhul jäi silma ja ma ei tea, noh, Kink hakkab kohe vastu vaidlema, ütleb, et ah, kurat, et teelt sa tead hoopis teist moodi nagu selle Jörbergi naine iga asja räägi, kohta, kui Jörberg. Räägi, mis sa tahad, räägi mulle Jörbergi. Jörberg rääkima hakkas. No teate seda, et kui Jörberg hakkas rääkima, kui läksime reisile. See on nii pikk intro, et me jääme magama. Märtelne ei jõua trenni. See on nii pikkad need intrad. No. Roma all laseb lahtida täna sinu pärast. Öösõnaga, tegelikult oli, mida ma vaatsin. Kalju kaotab üleval palli ja see sama, mis me enne rääkisime, see, et Ojamaa karjub seal press. Aga Kaljul oli näha, et neil oli otsustatud, et nad kohe vajuvad ära. Neil nagu, ma ei tea, kas see on Frantse või mingi vanakooli teooria, et ah, et las need noored treenerid õpetavad ühtmoodi, et ma olen harjunud 50 aastat ühtmoodi panema. Ja minu mõelest oli teie kaitsjatel sel hetkel, kui pall oli tagasi võidetud, oli suhteliselt lihtne alustada. Seda veidram oli see, kui palju te pikka palli mängisite mingil hetkel. Aga öösõnaga, ma praegu tahtsin juhtida tähelepanu Kalju ühele nagu naljakale asjale, et see ülemine press, kui siis väga kaootiline ja peaaegu olematu mingil. Hea, vaata, nüüd Toomas võibolla peaksin sekkuma. Targemad inimesed, kes jalgpalli vaatsid, kui Levadia tagant pidi alustama, Kalju pani need ülevalt kinni. No, Kalju tegi nagu tavaline. Ja, mängis mees lõpuks. Aga ütleme selles mõttes, ma olen Toomasega nõus, et päris mõelda pand, et võrreldes sellega mäletan, mis mäng meil oli viimane alle Kokil, kus me kinkisime neile, ma arvan, mingi 200%-list. Selle pealt, et te tagant alustasime aga nüüd me alustasime ka ja me vist eksisime vist ainult korra esimene poole. Mul ei tule niimoodi kohe ette, et me väga ei eksinud, me tulime nagu puhtalt välja. Ja te ei võtnud võibolla nii palju riske lihtsalt. Ja me ütleme, noh, Toomas, et me mängisime pikka palli, et noh, mitte nagu pikka palli. Pool pikka või? Ei, noh, ütleme, me nimetame neid taskuteks, et me sa analüüsid vastas, sa tead täpselt, kuidas nad pressivad, mis nad teevad, kus sul tekib vaba mees, kui sul, ütleme, kui nad mängivad mees meest, et siis kui teha õige liikumise, siis sul tekib teatud kohta vaba tsoon ja sinna me üritasime siis nagu, ütleme, pikka palli siis panna, et muidugi me ei, nagu ei mängi pikka palli, et me ikka üritame jalgpalli maast mängida. Aga nende press selles mõttes, et ei töötanud nii hästi või siis ütleme, me tulime väga hästi välja pressing kord enamus ajast. Kalju tuli ka paar korda päris hästi välja tegelikult, et ütleme, et seal ääre kaitsete või siis wingbackide taga need mingisugused ikkagi kohad seal leidsid. Esimesel poolel see, no ta läks natuke muidugi nurga alla see, noh, Volkov.
mängisid päris hästi kiiresti sealt pressialt välja. Läks ta... üks ühele, lõikas seal tuge eest läbi. Podoljuusin eest läbi. Või Podoljuusin just, lõikas läbi sealt eest. Et see oli et päris okei okay moment. Tagant tegelikult lõikas läbi. Aga minu jaoks tegelikult, nagu ütleme, Kalju... ju ei suutnud nagu tekitada nagu sellist teinud... nagu olu ohtlike olukordi ala stiilis et me no see Volkov oli sul ja tegelikult ole maust no ma ei taha midagi ma ei taha nüüd Kaljut maha teha või midagi ega Kalju ju tegelikult kui see vära välja arvata see oli ka ju mäletate ju Podoljuusin lasi ise Valneri eest peaga selle läbi ja Viilovile no seal on nagu neid ühtegi raami lööki ei kas see tegelikult... päris viimase sekundi oma ei olnud kus seal vära vaatas korneri lipus ju Ei, siit posti juures pidi ära võtma, see lihtsalt löök tuli nii pehk. Jah, see oli rikosett. Ütleme nii, et nad ei suutnud, nagu, võibolla kui nad isegi jõudsid viimasele kolmandikule ja hakkas tekkima midagi sellist, et võiks tekkida siis sageli see viimane sööt või et, löök või otsus. Jah, et oleme ausad, et meil oli tegelikult väga palju momenti, kus me oleks võinud selle mängu nagu varem enda kasuks pöörda. Aga see ongi jalg pall, nagu Märt ütles ka, et noh, midagi teha üks null taga ja ongi sellest väga, noh. Meil tõesti vedase, me saime kohe kiire pendla ja lõime suht kiiresti ka selle teise otsa, et loogiline, et ja ka ega me eeldanud, et see tuleb mingi kerge mäng. Aga ma arvan, et tegelikult Kaljule sobib, ütleme, Sportland areenal mängimine ja kunstmurul mängimine paremini ka. Mingis mõttes. Väljakul no arvasti, võib-olla, võibolla hetkel, kuidas on ta ei ole nii kiire, et kõik see nagu. No sest me oleme rääkinud ka varem siis vaatas, et kunstmuru peal taseme natuke ühtlustuvad, et see on selge nagu. Et no oleneb kunst. Ei ole. No kuret ei ole. Kus sul ikka kastetaks. Kui sa lähed kurestarde muru peale või sa mängid kunstmuru peal. Mulle väga kurestare kunst meeldib. Võib meeldida, aga ma räägin tasemed ühtlustuvad. Tegev mängija, ütle nüüd ise. Väga hea. Märten, tegev mängija. 2 aastat tagasi mängisin. 9 aastat tagasi oli jumala, kui ta maha. Ei, oli tõesti ja ma ei tea, võibolla... Märten ütleb, et... kuidas tegelikult on need 2-10 aastat tagasi lõpetanud mängi. Ma ei tea, Märten ütleb, et kingil on õigus, ma arvan. No kure kunsti peal on küll kindlasti vahe sees kure kunsti või kure muru peal mängida, et see on ikka palju väiksem ja see kunstmuru nii-öelda tiptasemel ei ole, aga enam Sportland areenal on juba see vahe natuke väiksem, aga olen pigem kingiga nõus, et kunstmuru peal kevadised mängud on alati tihedamad ja... Ja sügise lõpus käed mõni kohes. Nad ei ole mängid kunstil, mida kastet. Mul jäi silma see. Ma olen mänginud... Kule. Ette, kus Lusniki kunstmuru kasteti, sa pole mees näinudki, kuidas seda kasteti. Sa tegid alles suusa hüppeid Otepääl, kui ma mängisin, kus see kasteti, siis ma näitan sulle pärast videosi. Kas teile jäi ka taaskord kõrva, kuidas Frantsev veidi ootamatult peale kaotatud mängu ütleb, et mul ei ole poistele mingid etteheitid? Aga sa oled nüüd täna, sa oled satsi neljanda koha satsi juhendad ja sa oled ikkagi alla, nagu lati alla pannud, aga... Oled, on või? Kus sa võtad seda? Mul oleks sama küsimus. Selle materjaliga ei saagi või? Aga nagu... Siin on erinev... Ma arvan, et siin ei ole ainult... Olen. Okei, siin on siis ma sain ka vastuse, sest ma tahtsin jõuda sinna, et mul on nagu jäänud kõrva. Ma pole läinud nagu kammima neid eelmiste mängude kommentaar. Mul on jäänud silma, et on üllatavalt tihti ka peale kaotud mängutub. Teel poisid tegid hästi. Ei, nagu kui sa võtad... Ma saan aru, et sa pead mingi nagu kontekstis toetav olema, see sa öelda nagu Mourinho, et kurat, et see on ilm. Aga vaata, see ongi see, et no, oma mängijad meedias on alati, noh, on... Pigem, kui sa tead mängijate lööda, võibolla ta läks ütles peale mängu, ütles, kuule, et tegelikult meed, et kehv mängijat me kaotame. Sa saa ju nagu Mourinho, kui sa kaotad 6-1, sa saadad 4 venda tripkale, Ma arvan, see ei ole okei. No, kes sina panid selle koosseisu sinna väljakul? Sina panid selle koosseisu, kes pole üldse mänginud, kes pole kokku mänginud, sina võtad vastutuse. Mitte nii, et sa pärast lõik kõik vennad minema, ütled, et need vennad jääga matsuna. Kuule, mul jäi silma üks, noh, mitte otseselt nüüd mängu tulemust mõjutanud, et tüüd, aga vaata, seal oli üks olukord, kus kohtunik andis alguses kaardi andis liivakule, siis tegelikult sai aru, et läks valele mehele, sest Liivak hakkas valjult protesteerima. Ei, Liivak teeti saja etsi järgi, aga neljas kohtunik nägi, kõik oli korras. Okei, okay. Sest ma saan aru, et UK peab sellepärast... kohtunikule vaadja pingi poolt? Seda ma ei tea. Ei, ma arvan, et seal läks... Neile oleks sobinud, ma nägin, et... Kamsil on need lapsed... UK üritas Liivakule öelda, et kuule, et sa oleks võinud ju võtta selle, sest ma saan aru... Ega Liivak ei jäigi vaid, sest aga no, meie nägime ja neljas kohtuniku nägi Pukkoli, nägi ilusti kohe kõrvalt, ütles, et sa andsid valele, et number 4. Et see mõttes nagu teed oli kõik kontrolli. Ma mõtlesin, kas seal oli siuke väike nagu mängujärgne. See kui ainult riigi kuskil. No, ei on. Nagu mingi pealkiri tuleb meil saada sellele episoodile ka. Et, sest no, näiteks Vassiljev ikkagi kohtunikega rahul ei olnud. Ma tsiteerin.
selline tunne, et kohtunikud jooksevad ringi paberitega, kust vaatavad, et kellel on kolm kollast kaarti olemas ja anname siis neljanda juurde. No, sellemast ma... Kus see nii tundlikuks need natuurid? Ei, no kui me vaatame seda mängu ja vaatame, mis vigadest meie saime kollased ja mis vigadest ei antud neile kaarte, siis tekib mul küll väga palju küsimusi. Ja? Et minu mõelest on nii, kui sa särgist juba tõmbad selja tagant, see on kollane. Üks kõik, kui kõvasti mida sa takistad. Meil oli kaks korda selline olukord võeti maha rünnak ja kollast kaarti järgnen, et selles mõttes nagu... Ma nagu ülikriitiliseks taha minna, eks võib-olla kohtunik siis tõlgendas need teistmoodi, aga minu mõelest on see reegite järgi ja kollane, et aga ei, ei midagi hullu ka, et aga mis seal ikka on? Kuulge, ma pean võtma initsiatiivi, sest mulle toimetaja sosistab kõrva, me peame hakkama lõpetama, sest esiteks Märten peab trenni jõudma tõepoolest ja teiseks mul on ütlemata üks kõige hulljam pet ka, mis spordipanustus, mis Betsafe'is on siin viimastel aegadel tehtud. Mingi tegelane, kelle nime me ei teile öelda muidugi ei saa, pani 10 eurot ja sidus ära 19 mängu niimoodi, et ta sai koefitsendiks üle 4300, mis ütleb, et ta võitiski siis ka raha üle 43 000. Nii et, Manchester United oli ka seal sees või? Siin oli igatahes, oli siin sees Eesti ja Valgevene. See on tehtud siis, jah, siin on oktoobri kui seda asjad. Okei. Siin on näiteks Manu Atalanta on õieti pandud ära, nii et noh, siin pidi natuke ikkagi õnne olema. Ja kindlasti koefitsendid vaadake üle, jalkakurude eri koefitsent on siis PSG, Liverpool ja Inter. Kui kõik nad võidavad meistrite liigas, siis on see koefitsent teie jaoks 7,0, mitte 4,49, nagu ta muidu arvutades tuleks. Meil jäävad täna rääkimata tõepoolest mujal Euroopas juhtunud ja juhtumaas olevad asjad. Jube kahju, sul oli see ju mingi tabel, selle eelmise Sack Race'i tabel oli ja seal sul mitmes see Nuno oli. Nuno, ma ei mäleta, mitmes Nuno oli, ma saan tagant järgi vaadata. Nuno on tänaseks kinga saanud, ma ei tea, kas nüüd meie saate ajal juba Antonio Conte on ametisse saanud Newcastle'i šansse. Konte palkamiseks loomulikult vähendab. Tõmbas kübarast jänese välja, läks mängima ju 3-5-2. Kristjan Vardja ilmselt on väga õnnelik, et Manu lõpuks kui võitis ja üleend need kaks Manu fänni, keda ma tean. No võtta, nii et tegelikult oleks olnud põnevad jutte täna ühe tunni jagu veel, aga kahjuks nii see on, et peame lõpetama. Kohtume juba veidi vähem kui nädala aja pärast. Teiega olid Toomas Vara, Kalev Kruus, Tarvo Kink ja Märten Pajunurma, aitäh, jääd aega. Nägemist. Tuleme kohe peale! Tavajud! Ott, sa tead, sa lõhtnud nagu raja rekord. Ott, vaata, sa tukis väike hüppe. Ole mängus sees, avasta Betsafe.